Kayak gini. Ya kayak mana ya, Bro? Mana yang lain? Ya, aku udah ngefokus, aku mau fokus. Ini kan vlognya Bari ya. Yang lain mana? Oh, gimana caranya? Udah ngerekam. Oh, udah ngerekam. Kelihatan nggak? Oke teman-teman, aku ngebajak apa namanya vlognya Bari nih. Ngebajak nih lagi beli mie semuanya di Indomaret. Oke guys, kita udah sampai. Sekarang kita mau kemana nih? Turun. Ayo pegaman. Tong sisa nggak dibawa? Ada tong sisa apa tripodnya tuh? Ini ada member baru guys. Terus apa nih main organ? Kau Bari? Ini. Oke, sekarang kita turun ke bawah.
Oke guys, seperti biasa kita masak dulu guys. Masak guys. Sampahnya ingetin sampah. Nah, hot chickennya satu ya. Hot chickennya satu pak. Mantap. Wih, ada member baru guys. Oke, kita masak dulu. Oke guys, sekarang kita mau mandi dulu. Mandi. Masih pada foto guys. Kita mandi duluan, oke?